page 256 ubhaptiswa ngensana. Thixo namandla onke unaphakade bawasezulwini siyakubulela kakhulu ngenxa yokuba uthandile ukusibiza ukuba selwazi ufehlo lwakho sikholwe nguwe. Yandisa ukuthi okukwazi usiqinisele olukholo ngawo wonke amaxesha. Baphe abantwana, baphe umoya oyinqwele abantwana ukuze bazalwe ngakumbi benziwe indlalifa yosindiso olungunaphakade ngaye inkosi yethu Yesu Kristu eselelawula ngobukhosi kwakunye nawe nomoya oyinqwele kaloku nakude kube ngunaphakade. Masithandazeni mayihlale ihamenti sithandazeni. Thixo unamandla wonke unaphakade wamlondolozayo unawo nosapho lwakhe enqanabeni ngofefe lwakho olukhulu bangaphuphi ngamanzi. Wathi kanjalo walukhokela usapho lukaSirayeli abantu bakho waluweza ulwandle lubomvu usalathisa ke ngokubhaptizo lwakho olungcwele waza wayahlulela amanzi lenkonzo yakho engcwele ukubhaptiza konyana wakho othandiweyo uYesu Kristu emlanjeni weYordani. Siyakuthandaza wena ngokubele bungenambaliso sisithi wakhangela abantwana ngofefe bahlanze ubangcwalise ngomoya oyingcwele azathi ekhulweni kwakhe engqumbini yakho bangeniswe ehlameleni likaKristu baqine lukholweni bavuye ngethemba lendele elithandweni. Enjenjalo ukudlula emazini alomhlaba ukhathazayo bade bafike ezweni lobomi obungunaphakade ubungapheli ndawo bahlale khona nawe kude kube ngunaphakade ngaye uYesu Kristu inkosi yethu. Page 257. Thixo namandla onke uhlala uhleli ongophilileyo wena unyana wakho othandiweyo Yesu Kristu waphalaza ecaleni kwakhe amanzi negazi ukuze sixolelwe izono zethu. Owathi kanjalo wabanika umthetho wabadisipile bakhe okokuba bazifundise zonke izizwe zibhaptizwe egameni leyise nelonyana nelomoya oyinqwele. Siyakuthandaza phulaphula umthandazo wale ntlanganiso wenze ukuba abantwana bakubhaptizwa bamkele inzaliseko yofefe lwakho bahlale behlelelane losapho lwakho olunyanisekayo olunyuliweyo ngayo Yesu Kristu inkosi yethu. Thixo nenceba bawasezulwini nika umoya oyinqwele kubazali babantwana ukuze babe nomulumko nofefe wokubondlela abantwana ekuqeqeshweni naselulumkweni lenkosi naselukholweni lelizwi lakho elingcwele ngayo Yesu Kristu kuphela kumthetheleli nomkhululi wethu. Masicele ke ikwayara esivumele